Añárar dec yián no, añára hodin Rohingya mozlum. Ekkán asé de añára dec yiánor mazé cúdu ekkán terfalor bacá, uggúa bou, tinnúa fua, ekkán sóori, ar noóile ekkán duan, eddur. Ar ki asé añáráttu? Ar kessú asé né báiyain? Ar kessú nái. Kintu yián loiyóre añára mone gorí de añára azadi faiyí, añára eçé dhoóñr duniya faiyí, añára eçé openli soli farir. Mor báiyain, tóile yá buzá zadde, añára Arkánor zominottún híjorot gorí aiccí de, yián añára cúdu forannán basaitó aiccí de, iman basaitó aiccí de noó. Kiyá? Decór mazé táite añára nomás dua Mogé foitto noder buli hoi noforí de. Añáráre azan dito noder, nomás foitto noder, en hoiyóre añára dáiyai giyí de eçé. Híjorot goijjí de cúdu íinolla buli hoi. Kintu eçé aái baade yó zodi noforódde óile, azadir sáte azanó di faille, wazó gorí faille, jomator sáte nomazó fori faille mosóidot, dhoóñr dhoóñr dol bañdí bañdíyore zodi se ebadot gorí faredde óile, éçe zodi nogorédde óile buzá zadde, tará decóttun aigiyói de nomás dua ebadot gorí nofaredde yíanolla noó, foranná na toillé aigiyói de. Benge foran basa fán. Tóile foran basaibálla híjorot goitté hoiyé de noó. Kuran hádise din dórmo Islamor maidde híjorot goitté hoiyé de cúdu foran basaibálla noó. Kiyólla? Iman basaibálla, ebadot gorí faribálla, Allaye ziín hókum goijjé íin falon gorí faribálla híjorot goré de, tar híjorot sóiyi de. Tuñí de musáfer. Otoso uggúa muhájeror hodún fozilot asé. Ek cáire hoór, نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Mal basaibálla noó, jan basaibálla noó, cúdu mattro dec híjorot goijjí de iman basaibálla. Héen zodi moksod óile híba óibo de sóiyi muhájer. Sóiyi muhájer dóribo de íbare. Sura Bokora. Sura Bokorar mazé uggúa ayat asé, ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. Ze honókiye zodi Allah adde Allah Rosulolla híjorot gorédde óile, Allah pake manúic íbattú zedún jinisor zorurot, ín beggúnor bebosta goré, zomin yíanoré wosí gorí de. Zominoré wosí gorí de. Tóile añárálla zomin yían wosí noó. Wosí óito bóliyoré añára rastat mein ruçottú solafira gorí faittám. Yá Zamtolittú Kutufalon zaibar somot armiye belor uzu saát ká de. Wosí óiye né? Nomatówa. Wosí noó. Wosí óito bóli one Koksbazar zai faittá. Wosí óito bóli one Dháha zai faittá. Zai ká nofarór. Tóile onolla zomin yían wosí noó ká, sóiyi muhájer noó de tolla. Sóiyi muhájer bointo mone hoódde óile iman basaibálla aiccé de yían moksod ówa foribó, Allar hókum falon gorá foribó, tói baade buzíyum de añára sóiyi muhájer. Abar sóiyi muhájer zodi boinní de óile, oboicói Allah pake añáráre ó dode, Nobi alaihissalamor zomanat ziín imanola híjorot goijjíl, sóiyi muhájer boinníl, húbuhú ítararé zeén abbar dec diyé, Allah pake añáráre yó dode sóiyi muhájer boinní óile añáráre yó dec dibo incáallah. Zodi añára sádaron ekkán azadi faiyí de, yián loi zodi thol mari mari, mani ettóttor dhuwáñlaiya, duanor mazé luçi roiyé de. Arkanor zominor mazé siyon siyon Mogor fuain ziín agura funda Mog. Goijjadde, goijjadde. Cúdu mattro ekkán gairot asé de, iman asé de noó. Mogor fua uggúa moille cóhid óibo hoiyé né? Honó mikká fúinno né? Cóhid noóibo de yían íte yó zane. Moge uddá zane, cóhid noóibo de yían. Kafer ólottún, Kiristan ólottún, Musolmanoré hoçaito mone hoór hoilé, foóila cúrut kodom rakíbo de íba óilde iman durbol goró. Imannán durbol gorí faijjé de noóile, bes ítarat kamiyab. Ítara tháre de honnán, ethem bum Musolmanottú táile íba honó as nogoríbo. Zodi ítara beiman ó, ítarar iman zodi komzur ó, te añárar iman komzur goríbolla tará rasta rasta foñte foñte zal bisái félaiye. Imanor gairottán zurai, one to dhuwáñlare durbol banai félaiye de kafer Kiristan óle. Zate uggúa dhuwáñla bahádur zodi suk tulí saá, imanor jozba loi zodi toiyar ó, imanor jozba zodi dahá, héndilla kaferor agura funda Mogor fuain siyon siyon fiaijjar nan bañdíle tin zon, uggúa Rohingyar fuar soman noóibo, dái hontú hoçé zaiboi, imanor pawar táile. Ar noóile ene faromor kurannan boli ói faribá de am noóibo.